Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Toi yar baade añára Rohingya ókkolor bútore añára Rohingya koum kamiyab óibar thaimor mazé mamala hóraf ói zagói. Añára fúna motafe, murubbi ókkolottu fúna motafe, ehón foijjonto sukór deká motafe, tinnúa mujahed lidar Arkanor uore toiyar óiye. Duwá lidarore mari féille, uggúa óilde añára Jafor Kawal. Íbare yó Arkanor mazé óde Rohingya ókkole cóhid gorí féille. Zibá areggúa añárar murubbi Bi Jafor sáb. Íbare yó óde Rohingya koumor felain goríyore duniyattú íbare yó cóhid gorí féille. Híyar baade akérir mazé aiyóre 2016 mazé añárar Amir sáb, Abu Ammar Jununi sáb, íbare ducconi goitté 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 bát ferat no zar, biçiyain loi gúm zai no farer, górot gúm zai no farer, Abu Ammarore kengóriore luksan goríbo, kengóriore hótom goríbo. To akérir mazé de asé e ziníccán goilló diriya. Toi íba yó besara Amir sáb de asé hálotor mojbur loiyóre Bangladecór zagar uore dabai goittó aiccé de. Onora deikkó besara áñri udá no fare, añçur mazé ze biccúa goillé, ze foijjé de íba uá. Toi íba hámaha operation gorá foribó. Toi operation no goillé ore murár bútore kengóri besara ek farattú ek farot ducconor dor, sarimikká dor. Toi íbare gom gorá no forer né hámaha. Toi gom goríbolla buli íbare Bangladecót aibólla, dabai goittó aibólla buli, tará komitíttu fásala gorí ore endilla añára Cekol Hadís uda fúañti endilla hozzon loiyóre di faraiyé de, aiccé de endilla óibo diriya. Toi yíanor mazé héyanot hondá hottí goijjé uoror Alla bedikké. Aijja añárar Bangladece de asé añárar Amir sábbare tará ki nam buli hoó dóriyoré duniyar miyóntu ekkán de asé, mani beizzoti goríyoré duniyaré daháiye, yían honó bála no goré bái, buzí faijjó né yían? Toi iín honó Bangladece goijjé de no, mamala óiye de honnán hoilé, hás gorí añárar ARSA r torfóttu 2016 lóti 2025 foijjonto lubi goríya manúic no accíl baár decór mazé. Siyasot goríya manúic no accíl baár decór mazé. Ziín baár decór mazé ARSA zimma loiyé, ARSA lla buli ham gorér buli hoiyóre, ki nam buli hoó, unduror gañtor bútore luwai tákiyóre ham goijjé de uá. Bos tarár ham óiye de hondilla, baáre ziíne ham goijjé, ARSA zimmadari adai goijjé, ítarattú duniyar miyóntu aité dora, duniyar miyóntu ARSA r lidar buli hoiyóre akkonte pogorí fúnaite yó dora. Toi tará surguri surguri Rohingyar pablikottu kissú de asé mani besarain minnot gorí kissú tulatuli goríyoré, tará yó nizor zefottu kissú kissú diyoré, ki nam buli hoó, gamor fura ókkol Arkanor mazé foóñsa. Tarár ham óiye de eddúr. Tóile endilla ekkán mouka fai giyé goi Rohingya koumor de asé, añárar Allar oli Abu Ammar Jununire, Amir sábore di no faredde, hótom zane furaito saádde, luksan goittó saádde, ducconi gorédde manúic iín bicí mouka ekkán faiyé de honnán hoilé, ziran decór de asé Abu Ammar Jununi ibá hóraf manúic. Ibá de asé Rohingya koumoré endilla goijjé, Rohingya koumoré endilla goijjé, ekkán bála ham no goré. E hoiyóre duniyar agamata beggún duccon ókkole, Rohingya duccon ókkole, Rohingyalla honó ham no goré, aijja 1980 duloti Rohingyare bisi bisi, bisi bisi tará de asé fet faille, tará biçi fuain faille, baade tará de asé futhú mari mari de asé midiyar mazé tulí tulí Rohingya koumolla ham gorér buli hoói, koumoré dúa diyé, taá ita Bormá loi mili zagói, taá ita Mog loi mili zagói, taá ita tará dañt hodún tulé, taá ita nicá biyari loi dol ói zagói, ítarar honó ekkán agamata thík nái. Endila manúic ín endila ekkán mouka fai giyói, yáni ziran decór mazé Bangladecór dai dhoóñr ókkolóre zeddúr ulla hotá buzá foré, zeddúr opposite hotá buzá foré, buzáite, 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 ki nam bóli hoó, ekkúa de asé, nari féilli. Zendila de asé Rohingyar bifokké, Moge de asé Bormáre buzáiyore, Bormár ducmon banai di, Bormáre uda átot loi Mog uda mili Rohingya koumoré zuni céc goijjé. Yíaiyó Bangladecóre endila buzáiye. Toi buzái baade aziya añárar Abu Ammar Jununi sábore Bangladecóttu dóribolla mojbur ói zagói goijjé. Kiyólla ítara boóut dóilla buzáiye, dálare hala bana banai buzáiye, manúic ín wafes no zaibó, manúic ín wafes zaito no der, endila goijjé, ondila goijjé, boóut dóilla kaáni tará nizeré nize social midiyar mazé manúic íne de asé, elan gorí gorí hoódde, onorá añára aijja 8 bosór foijjonto fúnilam no niya? Óne náki no? Toi fúni baade aziya de asé ki nam bóli hoó, tará de asé Bangladecór uoror thakkar de asé zedún zimmadar ókkol asé, e ki nam bóli hoó, ARSA re dei no fare de, Abu Ammaroré dei no fare de, e ducconi goré de endila manúic íne beggúne baáre bútore zedún asé beggúne miliyóre Bangladecór óite, endila Fortify Rights or óite, endila duniyar óite, hás gorí Bangladecóre ítara buzái zai nuwa. Mohor ARSA r torfóttu uggúa buzáibolla héndila manúic ARSA ye toiyar no goré. ARSA zedún toiyar goijjé, ín beggún de asé unduror gañtor bútore táki sur gorí sur gorí ham goijjé de étolla aijja eto boro ham yían ói faijjé diya. Ar noóile ói no faittó. Akérir mazé, ze tarikor mazé añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi sábore dóri féille, dóri baade tó duniyar miyonttu aiccé, fura Rohingya koume ekkúa de hani hani zettó maga sur dóijje, guzori zettó uiththé, tóile buzí faijjé de hondila, duccon ókkole ducconi gorí hotá iín lagaiyóre Amir sábolla ducconi goijjé de yían Bangladecór sorkare age hoói no faille, mohor Rohingya koumor social midiyar zoriya, e YouTuber ókkolor zoriya, e maa boinain ókkolor zoriya, e ziníccán buzí faijjé de e manúic sóiyi manúic, Abu Ammar Jununi hoóde íba sóiyi manúic, en hoói buzí faijjé de yían. Buzí faijjó né? Toi ehón dóri féille midiyar mazé uçí giyói. Ehón íbar duccon ókkol hodúr asé de yían, onorá añárattú aró Bangladec sorkare bála gorí hoói fare. Ehón eri dilé yó mosiyot Bangladec sorkare. Eri aró hoçé dibó bái? Honó ekkán óile moto Bangladec sorkar zimma ói zaibói goi. Íbare Allah no goró, honó ekkán óiye hoilé Bangladec sorkar zimma ói zaibói goi. Fura zimmadari boni zaibói goi. Boro mamala ói zaibói goi duniyar mazé. Íba eto boro híra de yían hoói no faré ítara Bangladece. Kiyólla utarar hotá dóri dóri dúa hái giyói, Bangladecór dúa hái féille no ni? Mohor yá Bangladece hoói faijjé de, Bangladecór murubbi ókkole, Bangladecór sorkar ókkole, Bangladecór jamaat ókkole, Bangladecór nojuwan ókkole, Bangladecór pablik ókkole buzí faijjé de Abu Ammar hoóde íba uggúa Rohingya koumor híra, Abu Ammar hoóde íba Rohingya koumor uggúa, ki nam bóli hoó, hók loi dibo de héndila uggúa murubbi, héndila uggúa raza, héndila uggúa Bangali hotá ma neta hoó de eriya. Yían Bangladece ót faiyé. Toi étalla hoóidde báiyain, toi onorá yá ki goillá de? Onoráre ki nam bóli hoó hás gorí, hé, Arkanor mazé, 2024-or mazé, onoráre areggúa fatiye, zibá de asé ki nam bóli hoó, ANDF bóli hoó, ANDF or murubbi, íba Rengunottú, ki nam bóli hoó, Awami Lig sorkaror thaimot Rengunottú hoçé aiccé, Dhaka aiccé, Cek Hasinar order loi aiccé de ín, Min Aung Hlaing loi hotá hoi, murubbi íba, nam dóra no zar. Toi kilip ekkán lamba óibo báiyain, ekkúa de aññí ekkán kilipot hoói félir. Toi murubbi híba aái baade ki nam bóli hoó, DG5 hoó de né, DG5 ore gosái diyé, murubbi híba loi ekkúa de kemot aiccé. Kemot aái baade ki nam bóli hoó, Nobi Sinnar góror mazé Dattor Yunus óite, Dattor Yunusor zamai óite, Kukulen óite, Añulhara Aippo óite, Dil Mahamud óite, ba zende asé ki nam bóli hoó, taráttu zeto dóilla hátiyar dóijje fati ekula asé, ín beggún loi uggúa boirok boiccé. Boirok boiyóre hoiyé dé hondilla, Daktor Yunusore ki nam bóli hoó, zimma di, manúic di faribó bóli hoiyé, Kukulino manúic di faribó hoiyé, Dil Mahmude hoó dé zedún hoó edún di faijjum, Ayube hoó dé añí zedún mone hoó edún di faijjum, tará tóile tuáñra uggúa ettefak ó, hoiyóre uggúa ettefak ó dé aiyé. Tó dahái baade ki nam bóli hoó, lasor mazé Daktor Yunus loi, Daktor Yunusor zamai loi, aittar mazé, filor mazé, fuain fonná foribólla héçe di faron, fil asé aittar mazé ehón ítarar. Ar hodún de asé ki nam bóli hoó, Mondur mazé di faraiyóre, na táka Ñar uda kobza gorí, Mondure kobza gorí, Mog bagire lorai don. Tóile zedún modot gorá foré, edún modot hone goríbo? Rengunor mazé zibá uggúa de asé, Bormar mazé, Bormar Min Aung Hlaingor fúañti táke, íba uggúa Rohingyar fua, aijja 30 bosór óiye, ki nam bóli hoó, íba Min Aung Hlaingor fúañti minnot goródde, kucíc goródde. NDF or hoó dé, ki nam bóli hoó, National Defense Armyr fousor zimmadari nibeya. Íbare Min Aung Hlainge zimma di diya. Endilla uggúa manúic dóro neya. Tó íba loiyóre wada gorí baade, akérir mazé Daktor Yunuse de asé, óre hozzon manúic diye, aittar mazé ar manúic no za. Éçe uggúa bemani gorí félaiye manúic íba loi, zibá DG fail loiyóre Rengunottú aiccé murubbi íbar hotá hoói diya, bemani gorí félaiye. Éçe mazé ar bar, iya mazé ki nam bóli hoó, Mondur mazé, Mondure azad goríbar hotá, Mog bagi Mondurttú keliyar loi niyalai di félibar hotá. Tóile zibá Rengunor murubbi asé, íbaye ki goijjé? Ki nam bóli hoó, itarare de asé, 400 de asé, háta holom di. Hínor zimmadar honnúa? Dil Muhammod. Satkaniya farar Dil Muhammod Mondur uttore. Buzí faijjó né? Ki diye? 400 tarare de asé fuainoré di, lori sura di. Tó 400 di de hínor mazé Nobi Sinnar fuain ói giyé, Arusur fuain ói giyé, folanar fuain ói giyé, beggún giyé fuain. Zaiyóre ki nam bóli hoó, Mondur mazé tará cek post boiyé, bout dilla goijjé, onora beggún deikkó, hí saman hone diyé, ki nam bóli hoó, DG five hoó dé íba, iya, National Defense Army hoó dé íbar murubbi di diya. Tóile na táka Ñare de asé, ki nam bóli hoó, de gosái don, na táka Ña mazé zeduggún mal ókkol asé, boro boro ziníc ókkol asé, ín beggún Rohingyar átor mazé di félon. Eén hoiyóre Dil Mahmud de tará zimma loi diya, Dil Mahmud de main zimma éçe. Óne? Tóile ebala de asé, akérir mazé hodún de asé, doulotolla bóli, 525 cén cúnar fatolla bóli. Buijjó né, guñça fitna beggún gorí. E Dil Mahmude de asé, ki nam bóli hoó, unde sada sida manúic bái Rengunot asé de, 30 bosór minnot gorí Rohingyar fua íba, aziya Rohingya koumor hók dibolla bóliyoré íba ekká mouka faiyé, íbar nam uda no hoibolla mana, endilla goríyoré, iíne beggúne siniya, nam dóijje de iíne beggúne siniya, mane murubbi íbare. Íba direct Bangladecor sorkaror DG fail loi boirok goijjé de kemor mazé. Iín beggúne siniya hoiddin, mane nam dóijje de na. Iín boi giyé goi diya. Buzí faijjó né? Tóile de asé ki nam bóli hoó, akérir mazé 400 saman di di, iín loi fuain intú zai. Buijjó né? Hár dolor fuain ókkol loi, Mondur ekkua de daháti gorí, hé? Ekkua de asé, ki nam bóli hoó, hátti cúna asé, hátti rufa asé, hátti doulot asé, iín beggún haçi cúri loi, akérir mazé de asé, Mog bagire de asé, Mondu án gosái di félaiyé. Akérir mazé de asé, na táka Ñare de asé, ki nam bóli hoó, Mog bagire gosái di félaiyé. Tó iín Rohingya koumor borbadi no niki? Iín Rohingya koumoré Dil Mahmud tará borbadi goijjé de no niki? Iín de asé ki nam bóli hoó, Kokolen tará, Daktor Yunus tará borbadi goijjé de no niki? Híyanor mazé ebala Rengunor fati zibá asé, zibá de 30 bosór foijjonto Min Aung Hlaingor fúañti ham goródde, zibá murubbi asé, íba Arkanor de, añára buzí dóngor. Buzí faijjó né? Tóile murubbi híbaye 30 bosóror kurbaniré ekkua de uottú modot uda dedde, fanir modot uda dedde, miçir modot uda di tuáñra age Mondure kobza gorí felo. Eén hoói hédun hotá hoói baade de asé, ki nam bóli hoó, manúic iíne ettura ettura munafiki goijjé de. Hé? Tóile ARSA Mondu mazé, ei ki nam bóli hoó, Mondure lutfat gorí hái baade ikká de aiccé, saman ín beggún loiyóre dhiyar mazé de aiccé. Na tákare ki nam bóli hoó, Mog bagire gosái diyé. Tó ARSA de iyót asé, ARSA kiyólla no gole? Ín buzá foribó. Hín ARSA ye zane kiyólla no gole de hín. ARSA ye hoi fare, Amir sábe hoi fare, manúic ín de asé ki nam bóli hoó, kiyólla aiccé de. Tó ta ARSA loiyóre, íba loiyóre hotábattára no bone de hétolla, ó Rengunor murubbi íba de asé, ar bad de asé ki nam bóli hoó, Awami Ligor zibá Cék Hasina asé, íba loi hotá hoi, DG fail loi hotá hoi, eçé zin Bangladecor mazé lanake apui ókkol asé, Iínor loiyóre de asé Mondu azad goríbolla buliyóre, e DG5 e beggún milaiyóre dil diya. Sairgúa guruf hoddé milai di di, iín mamala ya. Asóli hotá onoráre hoóidde báiyain. Buijjó né? 525 cúnar fathóre beimani goríyóre bisi dibo buli hoói, Nategang ar Boruwar iín uddá hábille de bái. Ite héttura bura manúic no né Din Muhammod hoó de íba. Toi iíne keéngorí daic loibo de. Iíne ar bad de asé ki nam buli hoó, cuni cuni manúic loiyóre Rohingya koumor hók loi dibo hoó de, yián to honó biccác uddá nái bái. Toi aijja Abu Ammarore golaiyóre ki gorí faijjó de? Keéne de Abu Ammarore golaiye, Abu Ammar aró 1000 zon toiyar goijjé. Abu Ammar Amir sábore ze din lóti golaiye, hé din lóti aró bec marer tara. Óne náki no, onorá hoó. Toi endilla naittefaki gorí koum unore zalai félo de, koum unore fúrai félo de, hé? Keéngorí fúrodde koumore, eto dóilla pelain loiyóre fúrodde. Abu Ammare de hotá yián age hoói diyé. ARSA fúraibo de no, fura Rohingya koum fúrai zaibo. Yián hoiyé de no ni, thaim íba yá, ami untú aibiya. Toi tuáñrattú aijjó moribó. Ducconi goró. Ducconi goró, dólare hala maro. Halawa mariyóre ARSAr fiçót bazai do. Nicá beso ARSAr fiçót bazai do. Kúni goró ARSAr fiçót bazai do. Iín no bái Rohingya koumor ham gorí ókkol. Hé? Aijja 1982 lóti zedún luksán Rohingya koumore goríyóre Arkanán dóngco gorí dila, koumore borbad di félila. Hé? Onorá nizere nize beggún zano bái. Edún istori hono hoó no foré, kula hali beggún zano. Uggúa mujahéd cúndor gorí uiththó táile íbare sáñt di, cúndor gorí milamici gorí ham goríyóre de asé Rohingya koumor hókkan no loi, aziya de asé ki nam buli hoó, Rohingya hátiyar dóijje de asé 2016t, Mog bagi hátiyar dóijje de 2018r mazé aiyóre, fura Mog bagiye keéngorí fura Arkanore kobza gorí faijje, Rohingya koumor, ki nam buli hoó, ham goríya murubbi ókkolottu bodam, iya kussá mo bodanai de tola faijje diri. Sennai de tola faijje diri, tái finogoi, tái finogoi, lungi iri dibilo, fensu tuli dibilo, tái iri dibilo. Muhimma buni zogoi. Gairot fura asé né bái? Añára pablik hísabe hoóidde bái, bordac gorí no fari pablik hísabe hoóidde. Hé, aziya de asé ki nam buli hoó, 18 tarik, 5 mac 2025 mo hoóidde. Endilla gorí luksán gorá foré. Hé, decór baáre asé de ínoré cánti táito no dór, decór bútore asé de ínoré cánti táito no dór. Bana miting gorí gorí, miting gorí gorí, dol bana banai, dol bana banai, ek party le ek party bointo no diba, ek party le ek party ducconi goríba, ek party le ek party lagai diyóre Rohingya koumore ziyólot golaiba, Rohingya koumore mari féliba, iín né onorár ham? Hé? Iín né onorár ham? Foicá kissú óile de asé ki nam buli hoó, embassy loiyóre de asé ki nam buli hoó, Rengun zaiba goi. Rengun zaiyóre hono dóilla de asé embassy loi 500 uggúa loi Yurupot zaiba goi. Héntu táiyóre de asé Rohingyar nam mazé ekkán ekkán de asé ki nam buli hoó NGO kúliba. Híin loiyóre de asé ar uggúa NGO loi miliyóre Rohingyar hamoré miyóntu daháiyóre duniyar foicá háiba. Baade maze maze aiyóre Rohingyalla ekka ekka abas diba. Onorár abase ki goijjé de? Onorár abase ki goijjé de? Rohingya koumore dóngco goijjé de ri. Allah uggúa asé bái. Mora foribó, moribó de yián báifo no. 60-70 bosór, bicittú bici 80 bosór umor fade, yar uore ehón mori zaileo no fai, ehónor halotor mazé. 80 bosór zindigilla buli fura Rohingya koumore dóngco gorí dódde. Ó Satkaniya Dil Muhammod, gom ói zagói na. Ar hotún goribi tui? Toré tuáñrare ze mukawa diyé, ki nam buli hoó, military torfóttu ze mukawa diyé, íba mo ARSA honó baza nái, ARSAr zagat ARSA asé. Onoráre 400 háta holon di baade gura Mondure gosái diyé onoráre. Onorá aiddo de Mog bagire. Mondure gosái di Mog bagire, Mondure gosái di baade onorá niyoli daiccó de. Baade de asé ontú de asé ki nam buli hoó mara baiyóre, hé, bembini loi mara baiyóre de añára maa boinainun de asé doriyar soromot hodukkún mari féillo. Hás gorí Dil Muhammod tui zimmadar noó niki? Ettura goddari goródde Rohingya koum loi, moribar sinta nái niki? Foicá ki goríbi de? Hé? Ó de aijja ki nam buli hoó, Arkan toiyar óile tui Rohingya koum, Arkan ma asé de uggúa héndilla koum. Héndilla uggúa Thairongsa koum. Aijja ó de eto bosór Bormar átor mazé zulum hái baade, ar baade de asé bagir átor mazé diyóre ó de zulumor mazé rakíbolla soódde. Yá raikké na, ere manúic asé na ar? Kissú Malaysia lorai diyé, Doriyan mari félor, Thailandor lorai dór, Banglar lorai dór, Indiar lorai dór, sari mikká hótom gorí féillo de no ni. Ar asé né? Hé? 20,000 fati bano. Ek fati le ek fati no milo. Bana de asé fisóttu zai zai, fisóttu zai zai, ere ducconi gorór. To Abu Ammarore golai ki faida faiyé de? Abu Ammare dabai goittó aiccí de ri. Hé? Endilla dabai goittó onorá no aiyó. Onorá 50 bosórolla ki nam gorí, Bangladecór mazé 50 bosór, 25 bosórolla zaga keriya gorí onorá hátiyar no dóro, RSU ye no dóre, RAF e no dóre, MLU ye no dóre, Mola Hanifor fatiye no dóre, hoto doilla fati ehón zedún asé, beggúne Bangladecór no niki? To onorálla kiyólla passport case no ór? Bana Abu Ammarolla niki passport case óde? Hé? Endilla zulum gorá foré Rohingya koumoré, Rohingya koume. Onorá cúndor gorí boiyóre beggúne milamici gorí, ki nam gorí, okule faraiyóre ziyán gorá foré yían goró na. Tái tái Bormar dalal kualaiba, tái tái Mogor dalal kualaiba, tái tái dese Bandorbonor dalal kualaiba, tái tái dese Banglar dalal kualaiba, tái tái dese Ror dalal kualaiba. Onorá re bái manúic, Allar dor ekkúra nái, moribar niyot ekkúra nái. Hosara ókkol, borbadi ókkol, dini fonná boro goi na, homse hom. Din, onorár bútottu din niyoli giyói de tolla, ki nam gorí, aziya Rohingya koumor bútore eto boro Allah naraz ói giyói de. Ar noóile endilla mamala ói no fare. Rohingya koumoré nicár bútore dufai féille. Ódode Rohingya dufa faiyé de. Bajettu Mog bagire diyóre de asé ki nam gorí foicá ola bana di féler, bajet bana di féler. Dufai féille saf gorí. Rohingya koum, yían Abu Ammar age hoiyé, bicí hotarnak mamala soler. Ibá zodi Rohingya koumor bútore gola di faijjé de óile halas, ítara ziti zaibói goi. Óde Rohingya koumor bútore biyaram yían gola di féille, nicár biyaram yían. Háró besoró dóraiyé forer, ziyólo forer. Iín ki re baf bái? To bái, añára hodún Rohingya pablik hísabe onoráre hoóidde bái, naraz taraz ó noóiyo na bái. Buzí faijjó né? Fana ói giyói, fana gorí féille. Embassy loi loi, embassy loi loi, hótom gorí féille. Embassy olaye Rohingya no sar, Rohingyaye Rohingya sar. E tela teli diyar mazé ek fua dóngco. Aró dóngco goró, asé de iín hótom gorí di félo. Bezinis banai féille ebbare. Gaittan no banai féille Rohingya koumor fati, Rohingya koumor tonleri ókkol. Gaittan no, gaittan no, honó kimot nái, honó dimand nái, honó kiyó biccác uddá no goré de. Uggúa kuttaiyó uddá biccác no goríbo onorá. Zinda asé nengari, nengari goródde, polotik goródde, NGO banaiyóre, bade tonleri samma ókkol, uggúa kuñçi uddá ana no goríbo, uggúa bilai uddá ana no goríbo onorá. Endilla na ekta baki ói giyói. Ende duwa foicá faile motto moloi ókkol ói ki ói zagói. Munafekor fúañti sáñt de. Eén ziníccán nái de, ki nam buli hoó, zonfoti, zonfoti, Arkan azadi loibolla. Ekzon azadi loile ónno bái, aró 10 zone de asé, ki nam buli hoó, nicá háiyore de asé, urusul gorí manúic mari féle. Rohingyare Rohingya endilla zulum goré de iín, ya dekílam de eriya, kemamma dekílam de eriya. Te onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír bái. Social media mazé no matir, hálotore dekíyore ekká mocuwara di, Allar waste onoráttu dilor mazé ferecan óile kéma gorí diyó bái. Toi añára Rohingya murubbi ókkol, añára Rohingya maa boinain ókkol bicí ocánti faiya. Tinnúa lidar, uggúa Abu Ammar Jununi sáb, ar uggúa añára Bir Jafar sáb, ar uggúa de Kasim Kawal. Kasim Kawal añára murubbi ókkole fúnni de loite loite Rasid Ahmod kobza gorí féille hoódde. Akéror mazé aníyore Mondur uttorot de Hongoror mazé boro dawot diyore, ratiya zogora diyore mari féille. Bicí fúnire, añára Bir Jafar hondilla bahádur manúic, íbare dóijjo dóriyore mari féille. Iya íbare mari no fare, ki nam buli hoó, dóra diyore ziyólot gola diyo. Tokon ar ziyólot táikki diri, tuáñrattú azzú moijjé de no ni ya? Ya azzú moijjé de no ni?